Lugupeetud esimees ja head kolleegid! No kuldsed sõnad on need, mis on mõningatel puhkudel öeldud, et mõni inimene võiks kasutada võimalust vait olla. Ja mõni inimene oleks võinud kasutada ka täna võimalust vait olla, sest ei ole mõtet pritsida siia saali sulaselge rumalus, mis puudutab seda, just kui meie noored ei saaks välismaale minna. Meil on Euroopa Liidus tööjõu, kapitali ja teenuste vaba liikumine. Ilmselt mõne rahvasaadikuni pole see jõudnud aastast 2004. Et meil on see juba päris pikka aega. Ja me näeme seda, et meie noored võivad minna nii Saksamaale kui Inglismaale, kui Poolasse, kui Hispaaniasse, nii lapsehoidjateks, üliõpilasteks, kui ka teadustööle, kui ka restoranitööle. Kokkasid, Eesti hinnatud kokkasid on üle Euroopa igal pool. Mingeid takistusi ei ole. Täpselt samuti ei ole mingeid takistusi Euroopa Liidust, Ameerika Ühendriikidest, Kanadast ja väga paljudest teistest riikidest umbes miljardi inimese ulatuses inimestel tulla Eestisse. See on neile kõigile võimalik. Rääkida siin mingisugust rumalat juttu piiride sulgemisest. No ausalt öeldes, keda ikka tõesti, ma kordan, keda issand nuhelda tahab, sellelt ta võtab kõigepealt mõistuse. Ja ei ole mõtet, kui mõistust ei ole, rääkida asjadest, millest midagi ei, aru ei saada. Isegi mitte küsimusele teadmises. Küsimus on lihtsalt aru saamises. See, mis on selle eelnõuga tõstatunud, ongi ju teema kolmandate riikide kodanikele tagaukse avamisest ja kuritegelikele struktuuridele, keda on absoluutselt igas maailmariigis, samuti võimaluse andmine alustada selle sama direktiivi kuritarvitamist, selle sama direktiivi alusel illegaalse inimkaubandusega, ja kui keegi püüab öelda, et maailmas illegaalset inimkaubandust ei ole, et seda ei ole ka Euroopa Liidus, siis no andke andeks, minge psühiaatri juurde, see on täiesti olemas. Kui keegi püüab väita, et maailmas ei ole hetkel umbes miljardit inimest, kes tahaks oma kodukohtadest lahkuda, olgu põhjuseks kliima soojenemine, kodusõjad, mis iganes põhjused need võivad olla, siis ta samuti ei tea mitte midagi sellest, mis maailmas toimub. Kui need inimesed ei tea, et üheks sihtmärgiks sellele miljardile inimesele on Euroopa Liit, teiste hulgas ka Eesti, siis see inimene ei taju maailmas toimuvat adekvaatselt. Kui see inimene ei tea, et rände surve Põhjamaadele, Euroopa Liidule saab tulevikus ainult suurenema, siis see inimene ei taju maailma adekvaatselt. Täna hommikul lugesin ma Soome teadlase seisukohta, et Soomet ähvardab lähiaastatel umbes miljoni inimese sisse ränne Aafrikast. Sest Soome on heaolu riik ja ta on sealsetel inimestel juba kaardi peale pandud. Umbes miljon inimest võivad tahta tulla Soome. Kui inimesed siin saalis ei saa aru nendest realiteetidest, mis maailmas valitsevad, siis on nad mandaadi saanud küll väga-väga kummalistel asjaoludel. Küsimus ei ole selles, et meie fraktsioon tahab Eestit lukku panna. Küsimus ei ole selles, et meie fraktsioon tahab Eestile müüri ümber ehitada, nagu meie vaenlased on pidevalt ise endale korrutamas ja ise ennast selles veenmas. Küsimus on selles, et me kaitseme Eestit. Me kaitseme seda Eestit, mis on kirja pandud põhiseadusesse. See Eesti on avatud Eesti, on Euroopa Liidus ja NATO's, kust me ei taha välja astuda, ehkki ühe siin selles saali tiivas oleva erakonna esimees järjekindlalt valetab, nagu me tahaksime välja astuda. Ei taha välja astuda, aga see ei tähenda, et me ei peaks ka nendes organisatsioonides oma suveräänsust kaitsma ja kõrgelt hindama. Paluks lisaaega. 3 minutit lisaaega. Küsimus on selles, et 900 000 eestlase õigus säilitada endale oma rahvuskodu. Seda ei saa sõltuvusse seada
kõikvõimalike eurobürokraatide direktiivi, ma ei tea, utoopiatest. Me peame olema kriitilised. Me peame kasutama ikkagi enne, kui rääkima hakata muide, enne kui kirjutama hakata muide, tuleks sisse lülitada mõtlemismehanism. See loodetavasti kõikidel siin saalis viibijatel on olemas. Ja mõtlemismehanism ütleb meile väga selgelt, et 7,5 miljardi elanikuga planeedil Maa on eestlasi umbes 1 miljon ja nendest 900 000 elab Eestis. Ja meie kohustus, ja selleks me oleme saanud valijatelt mandaadi, on seda 900 000 ja nende rahvuskodu hoida ja kaitsta ja pidada kallimaks oma enda silmaterast. Ja nüüd veel lõpetuseks. Valimised lähenevad kosmilise kiirusega. Me kuulsime pühapäeval, kuidas ühe erakonna uus esimees rääkis patriotismist. Me kuuleme, kuidas siin teised räägivad mingisugusest rõõmsast ja sõbralikust rahvuslusest. Sõbrad, siis käituge patriootidena ja sõbralike rahvuslastena, kes samal ajal ei põgene ka võitluse eest, kui on vaja oma tõe, oma õiguse ja oma rahva eest seista. Vaat nii lihtsad need asjad on. Ja lõpetame need eurodirektiivide automaatsed ülevõtmised. Meie ei ole siin selleks, et olla eurodirektiivide kummitempel. Me oleme siin sellepärast, et me oleme saanud mandaadi kaitsta ja esindada Eesti rahvast. Aitäh! Lõpetan läbirääkimised. Eelnõule 590 on esitatud üks muudatusettepanek. Selle on esitanud Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon. Komisjon on jätnud selle arvestamata. Sellega probleeme ei ole. On ettepanek. Martin Helme, palun. Jaa, aitäh, ma paluksin seda hääletada. Selge. Austatud Riigikogu, panen hääletusele muudatusettepaneku number 1, mille on esitanud Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon ja mille juhtiv komisjon on jätnud arvestamata. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Selle muudatusettepaneku poolt oli 18 Riigikogu liiget, vastu 31, erapooletuid 1, ettepanek ei leidnud toetust. Austatud Riigikogu! Austatud Riigikogu! Me oleme muudatusettepanekud läbi vaadanud, aga nüüd on meil ettepanek, mille teeb Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon eelnõu teine lugemine katkestada. Aga seda ettepanekut on meil vaja hääletada. Austatud Riigikogu, panen hääletusele Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni ettepaneku eelnõu 590 teine lugemine katkestada. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Selle ettepaneku poolt oli 18 Riigikogu liiget, vastu 33, erapooletuid 2. Ettepanek ei leidnud toetust. Eelnõu 590 teine lugemine on lõpetatud.